koknaya borokni langmao hamsamung kwrwi simiya mase ma komornai koknanai borokni langmao khe hamsamung phaiwo hamsamung phainai simiya ayo kolokbo hwnai जों जत्त borokno khaksangmung manna musunglayo जों जत्तनो tongthokmung mannani musunglayo bwskango soi khaksangmung tongthokmung sal phai tongo nukya phano bono poitowi naising tongnai rok khaksangmung tongthokmung kwplung hawo matongwi bainaikha Panani poilao olangmani khorang pananai tanai jotto khapani takhuk tei bukhuk sona ang hamjakma tei chibai rwwi tinini pandao haina hai lam sokjapio norokno jottona ang belai hambai kaitoni kok thairakno norok khna mani bagwi o pandani bisingtwi tei amo hai khemang no norok kaitoni kok thaino sabrung khnadi srungdi haikhe norokno hamari mannai hunukjakmani bijap remnaichi pang sanisimi pangtham jorano tui tini salainai tei srunglainai subrai o hawo tei waisa ongkhorwi phaifru bo o hawo bisi saisa romwi bubagra wngphainai afru bebak deri phatra rokno bo romwi khabainai bebak matai hamya rokno romwi khabainai bebak bini ari rokno romwi khabainai kwrung sao khe chobwi tonibainai borokno yang o hayungo tai matai hamya tonglakha ari tonglakha bini mung hamya sanai rok tai tonglakha soi khaksang mung tongthokmung bai kwplung wngsinai o hayung abo bisi saisani bagwi haide o kok thai rokno tei no chung tabok kaham khe salainai srunglainai khnalainai tamo khe rwchap mung tangsa swkang khnai bwkhano tiyar khlai nalaigrana
Kanawi tantanai kapani kicino ang tinini o lamani khorang pandawo mathanai sa subra Jisu Kristo ni mangkathar bai haina hai kaphang yapari lamsok japio kicing tinini pandaw ke jeng khnalaiwana tei srunglaiwana wansok laiwana smai katalni paithak ni bajak phunuk jakmani bajak rem neisini tangsa ni simi tangtha jorana teiwi kanawi tantanai kapani kicing jeng puila sakang tabo khuk tangai nalai grasna aro phunukjak mani bichap rem neicini tangsa ni simi tangtha jorawa tuma seijak tong abona teiwi oro jeng seijak nulaio afru ang suari khoroksano chuknahani ongkhorui phaima nukha boni yago hakorni surani bai sorni dwkhoi kotorma twijak bo a dragon no romui nokha bisi saisa ni bagui khakha a dragon wngkha agini a chibuk bono devil bo hono shaitan bo hono nokha bisi saisa laya sak bo do pharokno tei lama kororowi manyana tui khe a swari bono hakoro kikhlai talarowi sil bui rwkha nokha bisi saisa laikhe bo srapsani bagui khengui marjaknai amaikhe jeng oro seijak nolaio phunuk jakmani bwchap rem neicini tangsa ni simi tangtha jorao khnawi tanjanai khapani kicing rem neicini tangsa ni simi tangtha bisingo no bisi saisa kokthaino wainei khujak srama jeng oro nuklaikha khnalaikha o kokthai o beremo rem neichigo bebagui waido khuk perjagwana knawi tanjanai khapani kicing oro tangsao se bisi saisano teiwi jeng nuklainai tamokhe kaitor waidok mung kholangkha kaisa kaisa kwbui nangphaina swkang bo waibusuk sana nangna kaisa kaisa kwbui nangphaina swkang aboni teibi bo waibusuk sana nangsokna tei judarokno bo elembago khomani slai omono khokukha o bisi saisano teiwi khnawi tanjanai khapani kicing muita narakdi o bisi saisa abo subra Jisu Kristo tehi waisa o hayungo boni bugraha snam phaipru ni mol no se bisi saisa hano tek tokotor bisi sni laikhe o bisi saisa abo phainai kwangma poito khlainai rok subra Jisu Kristo no yasaknai rok borok a bisi saisa o Jisu bai tonginai kubun rokno waisa wainei suk kaitor khuktang trungkhe se omo busuk se nangmani kok neicheng mawan soklaio haide kicing oro bisi saisa no teiwi waidok bo oro khuk perkha phia oro shaitan bai nibu kok tongo o hawo shaitan tongui hayungno manak sarawi tongo bo o hayungni jefru norjagano manak lai thangui pohor phaiwi sok phaiwano tabukni mol nile o shaitan se borokni matai nokha sakani phan gwnang kugrokni bwhaino bono bobagra bo khorok o hawo boni phan boni koplok mungma se kwplung khnawi tanjanai khapani kicing o hayungo tabuk shaitan belai khe koplogui tongo belai khe hus wngdi bo norjak khe se bisi saisa chengjak sinai bo phiyok jak phurukhe bisi saisa se kwrui wngphionai kicing shaitan
खाजाखिसे बिसि साइसा फाइबै माननाय आबोनि बागै अ हानि शैतान जे केफानो नरजाकना नांनाय सब्रा जिसु ख्रिस्ट अ हावो बुग्रा हासनाम फाइना सकां बर'रक सालायबायो अ हावो खाकसां मों तबना बागै बाहायखे तेबो सा सालायमानो नै बर'रक वान सकलाय कक्रक साबलाय बायत्रङो आमहायके जों नुक नुकलाय दं सिने मकल बायथां सामङो चुगिया रकनो स्राबसानि बागै तंनाय आबोति रकनो तैबै बर'रक वान सुकबायो जरा रहलायो अलो वखे हायुंनि आसो बेबाग तांतै रायदा तंमारक ख्रिस्तनि आरिनि यागो सबै बायसिनाय हाके bo kaksang mung rawi man glak beba samno sarawi sasarawi man glak bo seba mannai male sobra Jisu Kristo simise sobra Jisu Kristo boni bugra hasnam phaipru bo abotrokno sarawi mannai sasarawi mannai srapsani bagile bo je khaka tui khlai man abo hai noklaibana jeng a je chokhawo kai torbai tongwinarugya a tekto kotorni jorawo khobjaknai bororokse aborang noknai bo yokfruole kaham kereng kebo matonglak nei mawan sugo belai kirima singsangnai a shaitan bo a dragon no romui bisi saisani bagi kha nei jeng thasingo khok tanglai mani abor tei jeng tabok wan suklainai shaitan ni phan kisawi phai tongkha a romui chopnai shaitan no chopnai ahaino suari asuk phan ganang rok sengya abose a dragon no romui bo chopkha bo chobui roijakha seba hone dragon je okorno biang noklai hamale smai katalni juda bisap tangchuku te smai katalni ne phunukjak mung bachap remchini ni tangsni smi tangchuku jarau chung okorok no sijak noklaibo hakor ni oro chung thaiching noklaimani abono tewi chung tabok wan sulainai abo horni legya horni kundurya chung abo remni chini tangchi wo noklainai abo thak phlaiya kuthuk se anai bomo humle o hakor ashike kuthuk thase thak phlaiya kuthuk bo srapsani bagi khengui marojaknai nechung khok tanglaimani abon tewi chung tabakwan solainai tamo ongui kaitor shaitanno waisa romui khai chobuile phiogui rophinai na harhinung made mawang sukha kising kaitor shaitanno khanai bisi saisani sakang abose bisi saisani olo khengui rophiornai phu kaitor bono khengui phiok mani bisingo boni nahormung kororma tongo nei mawan sugo abonu shaitanno teiwi jengjal kotor tamo ongui kaitor abo hai ke shaitanno phiogui rona na nei bokhawo angle sungmangka kajago chini thani tabok suda sijagyakho nukjakyakho kaitor sayakho abotui haikhe kaitor kwbangma bising samung tangui tongo nargui tongo abo salsa pasabonai nukjaknai sijaknai khawi tongdanai khapani kiching bo chungno asukno sawo poito bai tongdi poito bai himdi nei khawi tongdanai khapani kiching nang subra Jisu Kristo no poito khlaidi te poito khlaimani bisingti himdi bo asukno nayo Jisu sawo angno lama angno kubuite angno mothangnai nang tini bono poito khlaika hangkhe nang mothangjaknai nang langma mannai kiching Jisu ni yakrom itongdi chengkai torni thanibo bokhano yafarso guirona nangnai hakhe chung saiman lainai je kaitor khlaimani no soi kubui kaha nei kiching jesuk jengjal kotor phaiwi tongphrubu nang boni thanibo bokhano bera sokui mano bodono mathangnai phioknai kiching
nini langmo jengjal sok phaiwi tongwi mano nang poito khlai jisuno bo nori man abono jeng bono poito khlai boni thani bokha beralai sok wani nangnai abo se soi poito bokha berawi poito khlai sok mang khnawi tongnai khapani kiching jeng oro tabo khuk tangi nalebana phunuk jakmani bchap remnai chini tang brini smith tang dok jora ottoma sijak tong kiching oro jeng sijak no laibo afru ang asuk phang rok nukha aro asukui tongnai rok nobu nukha borok bus thomna bagibo berjakha kaitoni kok tei jisu siromani kok pirma bai bokhorok tanjaknai rokni pholanobo ang nukha borok a yabrino khulumya bini kayanobo borok khulumlaya gja borok talikao eba yago boni marinobo bujakya gja borok thasa kha hake Kristo bai baksa nokha bisi saisa nibagui bugra ngui tongkha tei kwthwi tongnai rok nokha bisi saisa laya sak thangsaklak abono puila kwthwi rokno mothangui tisagramani swkang mothangui tisajaknai rokni bisingo khopjaknai rok borok hamchajak borok kaitoni borokse borok tei thwina nanglakha borok kaitor bai Kristoni ostai wngnai borok nokha bisi saisa bobai baksa bugra ngui tongnai nichoro sijak noklaio khnawi tonjanai khapani kiching tektok kotor ni jorao kwangma borok rokno Kristoni bagui thwibainai butharjak bainai tatharjak bainai sutharjak bainai khnawi tonjanai khapani kiching tektok kotor aboni swkangno subrai Jisu Kristo bono poito khlainai bono yasjaknai bono hamjaknai bebak poito khlainai rokno mothano molphili tisaitlanai kwthangtwi twino kwbangma borok mathangnai chukhao abo paikha hingkheno tektok kotor phaisok phainai a tektok kotor kwbangma borok rok Jisuno bokya Jisu satui tongya poito khlaiya nornai aborok a tektok kotor soguinai o hao hake a borok rok kwbangma a jorao bokha kifilbainai phiaba a jorao Kristoni ari a Jisuni borok rokno tatharbainai sutharbainai kwbangma borok Jisuni bagui mathwibainai tamokhe borok Kristo bai baksa bisi saisao ma tongwi bainai a bisi saisaono tongwina bagui a borok rok bisi tha khaksa tektao ma soibainai khnawi tonjanai khapani kiching tabukni o khairok jakmani molno ma laisai kaham kuk mol tabuk Jisuno poito khlaikha hingkhe a tektok kotor khopjaya yokha tabukni molono Jisuno poito khlaiya Jisuno bokya akorok wngkha hingkhe tektok kotor manjagui snai afro nung jesuk phano bokha kifilli haiphano nung o bisi tha khaksa tektok kotor thakjak nole nung malai sinai afro kwthang tongmasai thwimani no hakogo abo haikhe mahonai borok rok a bisi tha khaksa belai kirima singsangnai afro kwbangma borok rok masaya manungya wngbainai biara siara bai mamanjak bainai bangla kotor rok phainai saltal agini chungtwi chunglia khasinai tamokhe a bisi saisa belai khe tongthokmung kwplung wngnai a bisi sni tektok kotorno par wngkha hingkhe khatungmung tongthokmung khakchangmung kwplung wngnai bisi saisa o ha sakao Kristo bai baksa borok tongbainai bisi saisao je borok rok bisi sni tektok kotoro soichuknai Jisuni mangui butharjaknai a borok rok Jisu bai mwthangjak phinai pitor bichap kangnini remsani tangni chiwo chung swijak nolaio kiching kok kotor khe haise o kokno sidi elembakni kok diari no khoroksa phano saichung swaiwi sai manya omaike chung oro swijak nolaio kaitoni kok thaino borok khoroksa je mochong twi khe
sakha ka tike subai bi sawi manya ama kera jeng seijak no laibo pitor samani kokno asuk phang abo soi soi aro jeng asuk phang hai no laimani kaitoni asuk phang abo soi soi bokrok চলজাকনাই রক বো সই সইনে সুব্রা যিশু খ্রিস্ট বো সই সইনে কাইতরনি ককঠাই বো সই সইনে ইয়াব্रै বো হাইনে সই সইনে কায়া বো সই সইনে याब्रैनि कायाबो हायनो सय सयनो बरकनि तारिखारक याक रगो बुजाकमा आकरकबो हायनो सय सयनो ताबो ओ बिसि साइसाबो हायनो सय सयनो अमो बेबा सय सय मांगजासे बिसि साइसानो बिसि साइसाबो बिसि साइनिया अब मलब्रुम ब्रुम तंफ्लायनाय हिखे काइतर साखामो नै आं माखाकावो अब मलब्रुम ब्रुम तंनाय हा नै काइतर बुसुकसा बिसि साइसा नैसेबो साव अब सय सय बिसि साइसानो अर काइतर बरनो तंनाय थांगै बासा मंनो ग्रीक कक बाय आनास्तेसाय होनो बुसा गनाङै थाङै बासा मं अब खनावै तंनाय खाबानि किछि सुब्रा जिसु ख्रिस्ट मोल फिलै तिसाना फाइफ्रु गोबांमा बररकनबो बुसाग गोनाङैनो गोथैरकनो बुसाग्रवै जों सासा बुसाग्रवै बो मथाङै तिसानाय हाखे आं आसुक फां रक नुखा हाखे आरो बरक आसुक जाक नैचों थाइचिङो खुक टांलाय माने आबनो तिबिचों तबक वानसलायनाय अकक थाइ सिमिनो आसुक स्राय स्रायया बरक सारकबो अरो जों बरक नै नक माने आबस बारक लाय आबनो तिबिचों वानसलायनाय तबक अम पैला थाङै बासा ग्रानाय रक अंवानो नै आंले मा वानसुगो साइमान याकिचिं नंलाय साबो नै वानसुगै तंखा आंलाय वानसुगो अम पैला थाङै बासा ग्रानाय रक नो अंवानो पैला थाङै बासा ग्रामों जिसुनि सिमि चेंगो अमने उलो के मोल फिलजाकमों हाके टेक्टो कोतोनि पाइथाक फाइचिङो के काइतरनि बररकबो थाङै बासा बायनाय ते याब्रैनो खुलुमनाय रकबो थाङै बासा बायनाय तमखे आ याब्रैनो खुलुमनाय रक थाङै बासा माने आबो बुस्थुम जाकना बागै थाङै मा बासा माने सेंनाय ते समाय कसामनि काइतरनि बररकबो थाङै बासा बायनाय जों आकौनो बियां नकलाय हमाले दानियेल बिजाब रेम चिनायनि तांसानि सिमे तांनै जरावो जों अकक थाइरकनो सैजाक स्राय स्रायके नकलायो हायं पाइनायखा अ संसार पाइनायखा काइतर बाय सेकमाय पाइजानायखा ख्रिस्टबो पाइनायखा गोथैरकबो थाङै बासा बायसिनाय काहाम रकबो ते काहाम रकनो बायसा हामिया रकनो बायसाखे बो खाक्सिनाय सुबा मले काइतर सकाक्सिनाय काहाम बाय हामियानो पर जो तो पाइ फ्लाइया ठाक फ्लाइया हावो मातंगी बायसिनाय काहाम रखेबा काहा करं खे पाइ फ्लाइया हावो मातंगी नाय बरक हामिया रक जिसुनो पैतो ख्लाइया रक बरक बुथारनाय रक तंमों सित्रा टंनाय रक खेबा आ पाइ फ्लाइया ठाक फ्लाइया टेक तो मातंगी बायनाय खनावै तंनाय खाबानि किछि नों ओ करं नै थाइ बिसिङो नों बर तंगी नाय किचिं ताबक न जरा काहाम नों वानसुकदि नों बियां तंगी नाय आं सानामुचों किचिं ओ थाक फ्लाइया खाकसांमों पाइ फ्लाइया तंथकमों आरो नों तंगैनानि ख्लायदि तमखे मैतनारकदि आरो तंगैनानि लामा सुब्रा जिसु ख्रिस्ट सिमिसे बनो कारिते केबो करे आवन बागै जों जिसुनो पैतो ख्लायना नांगो किजिं नों सुब्रा जिसु ख्रिस्टनो पैतो ख्लायदि बसेनो आरो tlangै माननाय ते जिसुनो पैतो ख्लाया बरक हामिया रखेबा थाक फ्लाइया टेक्टो पासे पाइ फ्लाइया टेक्टो मातंगै बायनाय किजिं नों से आं थाक फ्लाइया खाकसांमों तंथकमों हाव तंगैनाय निनि माफा ताखो बुखो नक सुनक आरिनि जायति खुस्ति तंखो किजिं बरकनि बागैबो नों वानसुकदि आवन बागैनो बरकनो बाहायखे फिरक रवै
nung tongma phaising na hormano abono nung sakthar di abono no jeng sakthar na nangnai kising tekto koton ni kaiton ni borok bai smai kasam ni kaiton ni borok o hawo Kristo bai baksa tongbanai motha bobai Jerusalem katalo tongwana kramai tongani khapani kiching jeng a ha katal bai nokha katalo ma tonginai subra Jesu Kristo bai je bono poito khlainai rok aboni bagina jeng bono poito khlai bobai tongna nangnai kramai tongani khapani kiching Jesu se lama chokha thanani kaitoni arot soguinani nang bono poito khlai tongdi jengtini asukno khna laikra siwana yago jora kabang krikhaba aroma pairo laikra sinai buskani pando malalai phisiwana aprasang boni kok thairokno salai phionai sranglai phionai te boni hamari yasaklainai kaitor nongbai tongna sithung hambai khapani kiching belai ke hambai o panda no nai tomani bagui te kaitoni kok thairokno khna regui srang regui tomani bagui no belai ke hambai jengtini ni panda ni bising tui kwangma kaitoni kok thai kaham rok khna regui manrek laikha panda paina sekang tei kisisa tini khna laima rokno muito khlaiui panda no jeng mothak laibana nangbono naisingui tongmani nogya phano poito khlaiui tongmani nini bagui a bisi saisani khakasangmung tongthokmung nono naisingjak tabok nang aro sogui sinai aro tai kapmung tonglakha aro tai mokmung tonglakha aro tai wanama kirima hanma tonglakha aro kaham simino kepleng angui tongsinai subrai bai thangse aro bubagra angui hayongno naikolui tongsinai tiar angsidi bono naisingui tongsidi bo achom sake phaiui bono poito khlaiui naisingui tongnai rokno bwsak slaiui tisaui tlangana je borok naisingui tongui manliya phainai hne khnaui phaijak ya angui bwkha theiui tongnai rok bwkha thuui tongnai rok borok klangui thangjaknai aboni bagui ang haina hai kok kusaro bono naisingui lamjagui tonglaibana hari okok thairokni bagui chung tabo kaitono hambai lainai tei suriui pandana mathakma bwkha thanglaisiwana surinai afa kaitono no belai ke hambai nini kok thaini bagui nini kok thai chungno haina hai tinini pandani bisingtui bwkhao tongthokma khatungmung romani bagui nana belai ke hambai afa kaito tini khanamani nini kok thairokno chung bwkhao chuinarak manani chubadi tamni hinba bwskango bisisni tekto bai tekto kotor phaiui tongo aboni swkangno nangchuno mukli kaisa bisingo tisaitlanghnai chungnini logeo tonguinai bisisni tekto bai tekto kotor ni yagulo bisis saisa romui nang bubagra wngnai aro hamya hwnmani tonglakha khaksangma tongthokma simi se kuplang wngnai chung aro nangbai tonguinai o pana naitonai jotoni ni bwsarokno aro nangbai ma tongnani talikha kaham rojadi apha surima jisuni mungbai sana amen belai ke hambai khapani takhuk tei bukhuk sung jottona o pandano naitomani bagui chung panda orono muthaklaisnai bwskani panda haina hai malai laiphinai kaitor nono nini nogo jottono hamari bai khobui tonglasi hambai haidi thangnai panda phunukjakmani bijapni sungmarini saklaimung khnalaigrano thangnai pandani sungmarini saklaimung wngkha e horjlai khapangni kiching haidi tinini sungmario hablaiwano tinini sungmari khe phunukjakmani bijap remnoichini tangnoio bisi saisa jora saboromui khajaknai hwnkhamung e yabroi b dragon c diari d soitan khapangni kiching o sungmarini saklaimung khwnapungni damsnini bisingo no jungno a b c d bomo wngnai sahorbai jadi chini numbero whatsapp iba sms khlaiui 8414859961 sahorpru norokni mung nikumabo sri rohor ke belai no hamnai nung
o pandano jajak na hane kha khlayo jungno miss call khlaidi hake nung bo apply angai manwana जों sak no बै mangkhojakna musung layo muitok thaijagani musung layo elem baksao kaitani samung thaidi hake borodok kodok maromui kathang tong sak nana muitok thai tongbaibana Simia, Choka Simia, Nungle Bebagni Bogra, No Mani, Chengle Hamsakha, Nungle Chini Yafa, Hamba Irvaya, No Kaito, Hamba Irvaya. Hamba irvaya no kaito hamba irvaya hamba irzawa no chini o kaito hamba irzawa no chini o kaito no khambai sansar no snamai
chừng nó tông na rực này thop ma ô sừng ta đó chừng nó nâng lên tu khăn ham bay rư giáo mini cobro khna wi tong khe cheng le be ba no manai sing sa ro thei bo chini polale thei playa lang ma no manai hamba ru we ru ba ya no kai to hamba ru we ru ba ya hamba iruwe irubaya no kaito hamba iruwe irubaya hamba iruzawa no chini o kaito hamba iruzawa no chini o kaito no khabai sansar no samai chinno tom na rakha nai thop ma o sing saro chinno nang le tu bukha hambai rizao hambai rizao
Saboni nang Agartala. Sabona ning Bisramganj. Saboni nang Kanchanpur. O party mo din na tong plaza. Hasteni thengkrong tongkhor. Tiaba dang mani sora wor zaknai purang mo. Kok shanai halong chiro khognai hasteni hapong khatan. Joy nai tong din norok chini khara. মশলা হাতে নয় চামচে তুলুন লংতরাই গুঁড়ো মশলার প্রতিটি 250 গ্রাম প্যাকেটের সাথে একটি চামচ ফ্রি লংতরাই গুঁড়ো মশলা রান্নায় তোমাকে চাই চিনি লাংমানি যত জরানো বেলায় খেনো নাংকুকমানি চিনি মকল চেং ন জরানো টংথংনা বাগি চুবাও হাইফানো চেং চিনি মকল ন নাইকল ন খরওই থাঙো মুইতো নারক দি 90% vision loss চেং জরা জরাও চেকআপ খাইজং মাবাইনো মাথাগে মান